Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wahalbi jununun hatta ustira amri lil mu'minin alla yazuru rasulahum ila akhirih. Wahalbi lan apa to iku tetep kelawan ingsun jununun utawi edan hatta ustira sehingga ngetokake sapa ingsun amri ing perintah ingsun lil mu'minina maring pira-pira wong kang iman, perintah alla yazuru ing yen to ora ziarah sapa mukminin rasulahum ing wong kang den utus maring mukminin wa waliyya ni'matihim lan wong kang nguasani ing nikmate mukminin alladzi lahu kang iku tetep kedue rasulahum fi unuki kulli mukminin ing dalem gulune saben-saben wong kang iman minnatun utawi kenugrahan muhalun kang muhal apa ayyakuma yen to jumenengi sapa mukmin bisyukriha kelawan nyukuri ing minnah. Wahal bi jununun hatta usdira amri lil mu'minin alla yazuru rasulahum wa waliyya nikmatihimul ladzi lahu fi unuki kulli mu'minin minnah muhallun ayyakuma bisyukriha. Apakah saya ini termasuk orang gila ketika saya itu memerintahkan kepada orang mukmin untuk tidak ziarah kepada rasul-rasul mereka yang keberadaan rasul itu adalah seorang yang menanggung nikmat, yang memberikan nikmat yang diberikan kepada setiap orang mukmin. Bahkan orang mukmin itu tidak akan bisa untuk sanggup mensyukuri terhadap nikmat-nikmat yang diberikan kepada Rasul. Nah ini berarti ketika seorang itu tidak mau menziarahi terhadap Rasul yang telah memberikan nikmat, maka dia pun termasuk orang yang gila. Demikian juga orang yang memerintahkan untuk tidak boleh ziarah kepada Rasul, itu pun juga lebih gila lagi. Waman utai sopo iku yastati kuat sopo man ayyuka fi'a ing yen to gawe pepadan sopo man ing wong akhrajahu kang ngetokake sopo man ing man minarin sanging neraka abadiyatin kang bangsa selawase apa nar ngetokake ila naimin maring swarga kenikmatan abadiyin kang bangsa selawase apa naim. Lah ini termasuk syukur yang tidak bisa kita ungkapkan ataupun rasa syukur kita yang tidak bisa sebanding terhadap apa yang dikerjakan oleh Nabi Muhammad, yakni Nabi Muhammad itu bisa mengeluarkan, memberikan syafaat kepada orang, yakni mengeluarkan dari neraka minarin abadiyatin ila naimin abadiyatin, yakni Nabi Muhammad memberikan syafaat kepada umatnya dari masuk api neraka, kemudian di situ dikeluarkan dari api neraka menuju ke surga yang penuh kenikmatan dan juga sifatnya adalah abadi. Nah ini adalah sebuah keanugerahan, sebuah anugerah yang tidak mungkin untuk kita bandingi syukur kita kepada beliau, sehingga seyogjanya, sepantasnya bagi kita untuk mengagungkan Nabi dan juga menziarahi kepada Nabi Muhammad SAW. Annaman nyatane sak temene wong ya muru kang perintah sapa man annasa ing para menungso alla yazuru ing yen ora ziarah sapa nas sayyidal wujudi ing bendarane barang kang wujud wa safwatal khalqi lan ing pilihane makhluk iku layadri ora ngerti sapa man madza ing apa yafalu agawe sapa man annahu ing sak temene man iku yahulu ngaling-alingi sapa man baina ibadillahi ing dalem antarane pira-pira kawulane Allah wa baina rahmatillahi lan ing dalem antarane rahmati Allah fa innahu krana sak temene Nabi sallallahu alaihi wasallam iku rahmatullahi dadi rahmati Allah lil alamina maring wong alam kabeh. Lah ini orang yang memerintahkan manusia supaya tidak ziarah ke Nabi Muhammad, mereka itu orang-orang yang mencegah ataupun yang melarang ziarah ke Nabi Muhammad, mereka itu orang-orang yang tidak tahu apa yang telah dikerjakannya, yakni apa? Yakni mereka itu telah menghalang-halangi antara
hamba-hamba Allah dan juga rahmatnya Allah. Berarti antara hamba dan rahmatnya Allah itu terhalang. Kok bisa itu? Iya, karena Nabi Muhammad itu sebagai bentuk dari rahmat, sebagai bentuk dari kasih sayang Allah yang diberikan kepada orang seluruh alam dunia ini. Seperti halnya dalam Al-Quran, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, yakni saya Allah itu tidak mengutus kamu Muhammad kecuali sebagai bentuk dari rahmat, sebagai bentuk dari kasih sayang yang aku berikan kepada orang seluruh alam dunia ini. Fal ya'rif, maka becik ngertiyo dzalika ing mengkono annahu yahulu baina ibadillahi wa baina rahmatillah sapa ulaikal maniuna, pira-pira wong kang padha nyegah ing ziarah maring Nabi Muhammad. Liya'lamu, drapun ngerti sapa ulaikal maniun fi ayyi mauqifin, ing iku tetep ing dalam endine panggonan hum utawi ulaikal maniun. Dan ini bagi orang-orang yang melarang untuk ziarah ke makam Nabi, makam baginda Nabi Agung Muhammad SAW, seyogyanya mereka itu mengetahui di sisi mana mereka itu mencegah hal tersebut. Wa ini lan sak temene ingsun iku uhibbu demen sapa ingsun ayya'lama ingin to ngerti sapa al-qari wong kang maca, al-mukminu wong kang iman sapa al-qari ngerti annal ijma' ing sak temene sepakate ulama ala talabi ziyaratihi ing ngatasi nuprih ing ziarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam talaban kelawan penyuprih akidan kang den kukuhake apa talab iku lam yukhalif ora nulayani dzalika ing mengkono-mengkono al ijma' sapa la alimun dudu wong kang pinter wala jahilun lan dudu wong kang bodho wala aswadu lan dudu wong kang ireng wala abyadu lan dudu wong kang putih wala rajulun lan dudu wong lanang wala mraatun lan dudu wong wadon bal sarraha balik mertelake sapa ba'du hudatil ummati sebagiane pira-pira wong kang nuduhake ikilah umat mertelake anna hadhi ziyarata ing sak temene ikilah ziarah iku wajibatun kang wajib apa hadhi ziyarah. Bahwasanya kesepakatan ulama tentang tuntutan terhadap ziarah ke makam Nabi dengan tuntutan yang tolaban akidan, tuntutan yang kuat itu tidak akan diselisihi oleh orang yang alim dan juga orang yang bodoh, bahkan orang yang hitam, orang yang putih, orang laki-laki ataupun perempuan itu tidak akan berselisih tentang adanya ijma' ataupun kesepakatan ulama tentang dianjurkannya ziarah ke makam Nabi. Bahkan sebagian dari petunjuk-petunjuk umat, orang-orang yang pinter di dalam ilmunya, mempunyai kapasitas keilmuan yang tinggi, kapasitas ilmuwan yang memadai, mereka itu menjelaskan bahwasanya hadhiz ziyarah wajibatun, bahwasanya ziarah ke makam baginda Nabi Agung Muhammad SAW itu merupakan sebuah kewajiban. Dengan alasan apa? Firoron, krono alasan lumayu minal jafai sangking wangkot alladzi roma kang ngarani sapa Kanjeng Nabi bihi kelawan al jafa sallallahu alaihi wasallam roma man ing wong lam yazurhu kang ora ziarah sapa man ing Nabi fa inahu krana sak temene Nabi alaihi salatu wasalam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi fima intal hadis rawahu kang riwayatake ing ma sapa Ibnu Najjarin Imam Ibnu Najjar isine ma malam yazurni faqad jafani man utawi sapane wong iku lam yazurni ora gelem ziarah sapa man ing ingsun faqad jafani maka teman-teman wangkot sapa man ing ingsun. Nah ini alasan kenapa sebagian ulama, yakni petunjuk-petunjuk ulama-ulama yang bisa dijadikan petunjuk itu mengatakan bahwasanya ziarah ke makam baginda Nabi Agung Muhammad SAW itu merupakan sebuah kewajiban. Alasannya supaya manusia itu tidak berpaling kepada Nabi Muhammad SAW. Karena apa? Karena ketika seorang itu tidak mau ziarah ke makam Nabi, berarti dia itu berpaling kepada makam Nabi SAW. Mereka juga berpaling kepada syariat, berpaling kepada
ajaran Nabi Agung Muhammad SAW. Nah, ini terbukti dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Najjar, yakni malam yazurni faqad jafani. Barang siapa yang tidak mau ziarah ke saya, maka dia itu benar-benar berpaling ataupun menjauhi dari saya. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma min ahadin min ummati lahu sa'atun tsumma lam yazurni falaisa lahu udhrun. Ma min ahadin, ora ana utawi wong suwiji min ummati kang saking umat ingsun iku lahu iku tetep kedue ahad saatun utai kajembaran rezeki tsumma lam yazurni nuli ora gelem ziarah sapa man ing ingsun falaisa mongko ora ana iku lahu kedue man apa udhrun alasan ini. Barang siapa dari umatku yang dia itu diberi anugerah rezeki yang banyak, kemudian dia itu tidak mau ziarah ke aku, tidak mau menziarahiku, maka baginya tidak mempunyai alasan. Ziyadatun ay hadhihi ziyadah. Ziyadatun tawi iki ku ana tambahan suwiji, qala dawuh sapa Rasulullah utusan Allah sallallahu alaihi wasallam, man utai sopane wong iku haji sapa man walam yazurni halih ora gelem ziarah sapa man ing ingsun faqad jafani maka teman-teman wangkot sapa man ing ingsun. Ini barang siapa haji dan dia itu tidak mau ziarah ke makam baginda Nabi Agung Muhammad SAW, maka dia itu benar-benar berpaling ataupun menjauhi dari Nabi SAW. Qala dawuh sapa Asy-Syaikh Husain Ali Maksum, wa hadza utawi ikilah hadis 3 itu yang pertama diriwayatkan oleh Imam Ibnu Najjar, kemudian hadis yang kedua mamin ahadin min ummati lahu sa'atun tsumma lam yazurni falaisa lahu udhrun, kemudian hadis yang ketiga man hajja walam yazurni faqad jafani. Hadis-hadis itu iku syai'un suwiji-wiji yukhifu kang medhekake apa syai' ahlal imani ing ahline iman. Nah, ini hadis yang bisa membuat takut kepada ahli iman, dalam artian orang-orang yang dalam hatinya itu mempunyai keimanan dan dia itu mempunyai rezeki yang banyak, rezeki yang melimpah, dan dia itu tidak mau ziarah ke makam Nabi, maka tentunya dia itu akan mendapatkan ancaman dari Nabi. Dan hal itu benar-benar hal yang menakutkan. Karena apa? Karena sebanyak amal yang kita lakukan tanpa adanya syafaat dari Nabi, tanpa adanya rahmat dari Allah, itu pun sia-sia. Dan Nabi Muhammad itu tentunya sebagai bentuk dari rahmatnya Allah yang diberikan kepada seluruh alam dunia ini. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Naam, ya bener syai'un yukhifu ahlal iman. Lam yara ora weruh sapa annasu menungso, walam yasma'u lan ora padha ngrungu sapa annas min ahdihi awet saking zaman sugenge Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lihadzal ahdi tumeka maring ikilah mangsa alladzi nahnu kang utawi kita iku fihi ing dalem hadzal ahdi al-ana ing dalam zaman saiki ahadan ing wong suwiji yukhalifu kang nulayani sapa ahad fi talabi hadhihi ziyarati ing dalam nuprih ikilah ziarah al-karimati kang mulya apa hadhihi ziarah illa hadzal rajula kejaba ikilah wong lanang, yakni ngersakake sapa Syekh Ali Maksum kelawan hadzal rajul Ibnu Taimiyah ing Ibnu Taimiyah wa man lan wong igtarra kang kebujuk utawa kang kejlomprong sapa man bihi kelawan Ibnu Taimiyah min asrihi awet saking mongsone Ibnu Taimiyah lil yaumi tumeka maring iki dina. Mulai dari zaman Nabi, mulai dari zaman masih hidupnya Nabi sampai zaman sekarang, itu sebenarnya tidak ada satu orang pun yang menyelisih terhadap perintah ziarah ke makam Nabi yang mulia, kecuali hanya satu orang. Satu orang ini adalah Ibnu Taimiyah, dan juga orang-orang yang tertipu dengan perkataan-perkataan Ibnu Taimiyah mulai dari zaman Ibnu Taimiyah, mulai dari zaman Ibnu Taimiyah sampai sekarang masa-masa ini. Wahum afradun yu'adduna bil asabi, wahum utawi man iku afradun pira-pira ijen-ijen yu'adduna kang kena den wilang sapa afrad bil asabi kelawan pira-pira driji baina ummatin ing dalam antaraning umat bi asriha kelawan sekabehane umat tu'addu kang den itung sapa umat bimi adil malayini kelawan 100 juta indahum ing dalam sandingi afrod hadhihi ziyadata
ing dalam ikilah tambahan ba'dal haji ing dalam sause haji alladzi huwa kang utawi al haji iku ahadu arkanil islami salah sijine rukun Islam lain. Mulai dari zaman Nabi dahulu sampai zaman sekarang itu tidak ada orang yang mencegah untuk melakukan ziarah ke makam Nabi. Hanya satu orang saja, yakni Ibnu Taimiyah dan juga orang-orang yang menjadi pengikutnya. Dan orang-orang itu sebenarnya hanya sebutir, hanya beberapa orang yang bisa dihitung dengan jari. Wahum afradun yu'aduna bil asabi, yakni beberapa gelintir orang saja yang bisa dihitung dengan jari. Dibanding keberadaan umat yang sangat banyak sekali, yakni bisa sekitar 100 juta bahkan lebih dihitung pada waktu hajinya Syekh Ali Maksum. Lah sekarang itu bahkan lebih dari itu semua. Dalam artian orang-orang yang mencegah ataupun orang-orang yang melarang untuk ziarah ke makam Nabi itu sebenarnya itu jumlahnya sangat sedikit sekali. Cuman mereka itu bisa meng-follow up di media sosial, baik itu di Twitter, baik di Facebook, baik di YouTube ataupun yang lainnya, seolah-olah mereka itu golongan yang sangat banyak, golongan yang sangat besar. Namun hakikatnya ketika benar-benar dihitung, benar-benar disurvei, mereka itu sebenarnya sangat sedikit sekali. Cuman bagaimana cara kita sekarang itu bisa menandingi terhadap follow up mereka. Berarti bagi kalangan-kalangan nahdiyin ataupun ahli sunnah wal jamaah itu sangat dianjurkan untuk memfollow up apa yang telah dimilikinya, ilmu-ilmu yang telah dimilikinya di media sosial, baik di website, Twitter, ataupun Facebook, ataupun Instagram, ataupun di media-media sosial yang lainnya, dengan tujuan untuk mengcounter ataupun mencegah faham-faham mereka semakin meluas di media sosial. Walau kana lan lamun ono iku liha ula ilmani aina kedue mengkono-mengkono pira-pira wong kang nyegah ing ziarah makome Nabi apa aklun akal warawiyatun lan pikiran la sakatu maka yektine padha meneng sapa haula ilmaniin anil jahri sanging ngedeng bihadhihi syani'ati kelawan ikilah tingkah kang ala wahum halih utawi haula ilmaniin iku yaurona padha nekotake sapa haula ilmaniin ibadallah ing pira-pira kawulane Allah taala halih kang luhur sapa Allah tu'adu halih den itung sapa ibad bil alafi kelan pira-pira ewu wal malayini lan pira-pira juta tab'atuhum kang nangekake ing ibad apa al aswaku pira-pira bronto al muqli'atu kang gregahake apa al aswaq ilahi budalan maring sowan Nabi sallallahu alaihi wasallam fayatrukuna maka padha ninggal sapa ibad autonahum ing pira-pira omai ibad wa ahbabahum lan pira-pira kekasih ibad wa amwalahum lan pira-pira bondone ibad yutabi'una halih kang padha nulekake sapa ibad almasira ing lumaku lailan ing dalem bengi wa naharon lan raina ya batahiluna halih kang padha dhewe-dhewe sapa ibad ila rabbihim maring pangirane ibad ayutila ing yen to ndawakake sapa rabb ajalahum ing pira-pira ajale ibad hatta yasilu sehingga tumeka sapa ibad ilahi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini orang-orang yang sangat banyak sekali yang di situ terhitung ribuan bahkan jutaan. Mereka itu sangat merindukan bisa jumpa ke makam Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga mereka itu mau untuk meninggalkan rumahnya, meninggalkan kekasihnya, dalam artian adalah mungkin anak-anaknya ataupun istrinya ataupun orang tuanya, bahkan juga rela untuk mengorbankan hartanya demi untuk bisa ziarah ke makam Nabi. Dan ini bisa diketahui di Makkah, di Madinah itu yang haji berapa, kemudian di Madinah itu yang bertujuan untuk bisa ke Raudhah dan juga bisa ke makam Nabi itu juga berapa juta bahkan berapa miliar orang yang ke sana setiap tahunnya. Lah mereka itu mengorbankan semua itu dengan tujuan apa? Dengan tujuan supaya bisa sowan ataupun bisa menghadiri, bisa ziarah ke makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di dalam perjalanan mereka itu yutabi'unal masira lailaw wa nahara, yang mereka itu senantiasa untuk mempercepat perjalanannya baik di malam ataupun di siang hari. Nah, ini merupakan salah satu dari bentuk usaha
yang dilakukan oleh orang-orang terdahulu, bagaimana mereka itu jerih payah untuk bisa ke Makkah dengan jalan kaki, kemudian di situ dilanjutkan dengan naik kapal laut, entah di situ berapa puluh hari dengan tujuan untuk sampai ke sana dengan cepat. Dan juga yabtahiluna ila rabbihim ayyutila ajalahum, mereka itu selalu berdoa supaya umur mereka itu dipanjangkan hatta yasilu ilaihi, sehingga mereka itu bisa sowan, bisa sampai ke makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa idza wasalu, maka ing dalem nalikane wis tumeka sapa ibad, fala tasal, maka aja takon sapa sira amma balaghima, saking tumekane barang yakumu kang netepi apa ma bihim kelawan ibad, mim masarratin bayane pira-pira kebungahan, tsumma masarratin nuli pira-pira kebungahan. Dan ketika mereka itu sudah sampai ke makam Nabi, maka jangan tanya bagaimana mereka itu mengekspresikan keceriaan mereka bisa bersanding, bisa ziarah ke makam Nabi Muhammad SAW, entah dengan qasidah yang mereka lantunkan, atau dengan sholawat, ataupun dengan doa, ataupun dengan berbagai hal bentuk ibadah di sisi makam Nabi Muhammad SAW. Dan kita tidak bisa melihat ataupun tidak akan bisa menilai terhadap apa yang berada di dalam isi hatinya. Fa inna dzalika, maka saat temene mengkono mabalaghi ma yaqumu bihim iku syai'un suwiji-wiji, innama ya'lamuhu angin pestine ngudaneni ing syai' sapa al-alimu Allah kang ngudaneni, al-khabiru kang waspada. Nah, bentuk dari ekspresi mereka, apa yang berada di dalam hati mereka itu adalah sebuah perkara yang kita itu tidak akan bisa menilainya, dan itu hanya bisa dilihat, hanya bisa diketahui, hanya bisa dinilai oleh Allah Al-Alim Al-Khabir. Waman utai sopane wong iku qara'a maca sapa man ibaratil usyaki ing pira-pira redaksine, pira-pira wong kang bronto. Lidzalikal maqami, maring mengkono-mengkono makom al-karimi kang mulya apa makom, arafa moko ngerti sapa man annal mukminina ing sak temene pira-pira wong kang iman iku fi alamin tetep ing dalem alam siji, wa haula ilmani'ina lan sak temene mengkono-mengkono wong kang padha nyegah maring ziarah maqame Rasulullah iku fi alamin tetep ing dalem alam akhara kang weneh apa alam. Lah, sehingga dari sini itu bisa diketahui bahwasanya memang antara orang yang mencegah untuk ziarah ke makam Nabi dan orang-orang yang selalu mencurahkan dirinya, mencurahkan hartanya, bahkan rela berkorban meninggalkan tanah kelahiran orang yang dicintai dan juga kerabat-kerabatnya untuk bisa ziarah ke makam Nabi, itu merupakan hal yang berbeda, yakni orang-orang itu berada di satu sisi alam dan orang-orang yang mencegah untuk ziarah itu pun berada di sisi alam yang lain. Jadi antara dua alam itu tidak akan mungkin untuk bisa disatukan. Intaha wis tutuk apa ma dzakarna an ghauthil ibadi, den tutur apa ma dzakarna saking kitab ghauthil ibad. Wa yalihi lan ngiring-ngiringi ing al mitsalus samin apa bayanu tawassuli mertelake tawasul bil anbiya iklan pira-pira nabi wal auliya ilan pira-pira wali was sholihin lan pira-pira wong kang saleh likatsratis sailina krana akeh pira-pira wong kang padha takon anhu saking at-tawassul ziyadatan halih dadi tambahan minal fakiri saking wong kang banget butuhe maring rahmati Allah qala kang ngendika sapa al fakir bima kelawan barang fataha kang buka ing ma sapa Allahu Allah ala qalbihi ing ngatasé manahe al fakir. Ilahuna wallahu taala a'lamu bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.